Felly dyma ni rownd derfynol cwpan blwyddyn 10 y Bechgyn. Ysgol Ystylafera Bro-dir yn erbyn ysgol Crickhowell. Crickhowell yn y D Amerin a Ystylafera yn y glas golau. Y ddau dîm yn barod i ddechrau. Dyfarnwr yn barod. A'r cic gynta gan Crickhowell. Syth mewn i dwylo Ystylafera. Edrych i lledaenu'r bêl yn syth. Llinell amddiffynol. Crickhowell yn syth lan. Gwythian yn ôl i'r ail ar 21. Cic bwt trwyddo. Ond y syth i dwylo. Crickhowell. A cic osp i'r Crickhowell Ystylafera. Ddim ar y ddau y tacl. A cyfle nawr i Crickhowell i gael y bêl yn ei dwylo. Dyma ni. A gall y bêl mynd rownd. Niferoedd allan on y pas. Yn rhydd ac allan ar ei ben. Felly lein yma nawr i Ystylafera. Tri yn y lein. Bêl wedi cael ei bwr ymlaen yn y dacl. Mantes sy'n cael ei chwarae gan y dyfarnwr. Ond ddim yn fwriadol. Felly eith y gêm y flaen. Cic arall gan Ystylafera. Yn gael ei gwrso, ond y bounce yn mynd mewn. Syth i dwylo Crickhowell. Cyfle nawr. Dadlwytho'r bêl. Dwylo gwych. Ochr Gami. A dyma'r cais gyntaf y ffeinal. Rhif 9. Crickhowell. Gyda'r cyflymder i fynd o dan y pist. A dyna cais cyntaf y ffeinal y cwpan. O dan y postyn i Crickhowell. A'r trosiad yn gael ei gymryd. Tu ôl y postion. A dyna ni. 7 i ddim i Crickhowell. Dechreuad ymyneddgar. A'r cais yn dod yn y diwedd i Crickhowell. Felly, fe fydd rhif 10 Crickhowell nawr yn ail ddechrau pethau. Lan yn ychel mae'n mynd, ond heb croesi'r llinell 10 metr. Ond mewn i dwylo. Ystylafera on y dyfarnwr wedi chwythu chwiban. A fydd yn cic rydd ar y llinell hanner. Cyfle nawr. Ystylafera mynd am y cais, edrych am y bwlch. Y tacl wedi cael ei galw gan y dyfarnwr. Ond Crickhowell ddim yn gwrando, felly cic osp i Ystylafera. Cyfle fynd yna, 2-1 yn ebyn 3. Dadlwytho a cais cyntaf y gêm i Ystylafera Bro-dir. Trosiad anodd o'i flaen. Ond ddim yn llwyddiannus, felly bydd y sgôr yn aros 7 pwynt i 5 i Crickhowell. Ystylafera am ar ddechrau pethau nawr. Efo'r cic yma.
Pellter a uchder yn y cic yna. Bale wedi gael i fwrw ymlaen, ddim yn fwriadol. Felly fydd y ddyfarnwr yn gadael pethau i fynd. Cyfle nawr i'r asgellwr, ond tackle aruthrol dros yr Yslys. A fydd yn lein i Ystylafera. Ni'n trio cael y bêl mas i Ceidion gyda Gwagle. Ceidion, dyn mewn yn gyntaf. Creu'r Gwagle ar y tu fas. Ti ddigon cloif yn rownd. Rif naw, Ystylafera yn taflu Bale i fewn, o wedi cael ei dwyn gan Crickhowell. Symud e. Dyfarnwr yn hapus i bethau gael ei chwarae ymlaen. Gan o'r Ystylafera wedi dwyn y Bale yn ôl. Llinell amddiffynol. Crickhowell lan yn uchel. A oedd y pas na ymlaen. Nag oedd. Bale yn rydd ar llawr a Crickhowell yn ennill y Bale yn ôl. A chwarae'n yn hanner Ystylafera. Ystylafera'n ceisio gwrthrycio yn ardal y dacl, ond Crickhowell sydd dal y Bale fan hyn. Cyfle i Crickhowell, sgorio'r ail cais yn y cornel. A os dyfer coesau gyrraedd, oes y wir. Crickhowell dros y llinell wen am ail cais y gêm iddyn nhw. A trosiad i ddilyn yn y gornel. Ond dim dros y pistro yma, felly bydd y sgôr yn aros yn 20.5 efo Ystylafera trosgais tu ôl. Aaron, well done. Keep going now, okay? Ac yna ddechrau chwarae, cic mewn i'r haul. Ond wedi dalai'n dda. A cyfle nawr. Ystylafera dod o mewn i'r gêm. Yw wedi gweld y Gwagle. Gyda cymorth ar ochr dywyll. Ffigiad. Tackle tamaid bach yn uchel. Mantis yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr. Cymryd un gyflyn. Mantais arall yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr. Cyfle arall fan hyn nawr. Yw'r cyfle yna. Wedi cael ei taclo. Metrau bant o'r llinell wen. Yw'r cais yna. Ond na, mae wedi cael ei dal fyny. Gwaith amddiffynol da gan Crickhowell. Felly dyna'r hanner yma yn rownd derfynol y cwpan. Crickhowell 20, ysgol Ystylafera, Brodyr 5.
Felly dyna ni hanner olaf y cystadleuaeth ar ôl 7 munud i fynd. Pwy fydd yn y llydd cwpan blwyddyn 10 y bechgyn? A Ystylafera neu Crickhowell? A mae'r Ystylafera wedi cael y gêm ei ddechrau dros y bêl. Mae Ystylafera yn syth. Kick-os i'r bechgyn yn glas. Crickhowell ddim yn ryddhau y bêl ar ôl y tackle. A cyfle yn syth fan hyn i Ystylafera. Edrych am y bylchau. Edrych am y gwagle. Allan yn llydam yn nhw'n mynd. Un yn erbyn un, ond na, y bêl wedi cael bwrw mlaen. A oedd hwnna yn fwriadol. Ond na, mlaen o dwylo wedi mynd. Dyfarnwr, dyn nôl am y kick-os. Bwrw mlaen y bêl yn fwriadol. Dim carden melyn. Ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Felly fydd ddim yn gais i Ystylafera. Ond nôl am sgrym i Crickhowell fydd i. Mason, mae'n rhaid i gael y bêl mas fan hyn. Dim mynd nôl mewn i pockets bach. Dyna be maen nhw eisiau. Aros yn y dinas, siarad, push your boys around. Lasky, change the fight. Sgrym di ennill fan'na gan Crickhowell. Chwarae o'i llinell gais unen. Chwarae efo risg. Ond rifin y pedwar wedi cael ei dal allan fan'na. Efe nawr hwn yw cyfle Ystylafera i troi'r bêl rownd. Nath eto ond wedi penderfynu cicio'r bêl i bant lawr y cae. Cwrs ymlaen, un yn erbyn yr un. Pwy gyrraeddodd y bêl yn gynta? Rif naw Ystylafera sydd ar bêl. Fain o wynt sydd ar ôl. Mae gêm ola, mlawr y munudau ola. A'i cyfle nawr i Ystylafera i fynd nôl mewn i'r gêm. Bydd hi'n gais i Ystylafera i roi'r gêm nôl o fewn 2 bwynt. A'r trosiad i ddilyn. Egni nawr, Egni. Big shift in defence now. Ni'n teco, mae sydd wedi gwneud big hits. Come on, boys. Oh, great kick, yeah. Kick lawr ganol y postyn. Hoffwn i chwarae amdano nawr. I gyfartal. Felly, gêm gyfartal yn y ffeinal y cwpan. Ystylafera 20, Crickhowell 20. Hei, just gwthio. Ti'n rhaid i wneud o mas o'r lein. Mae rhaid i wneud yn tackles. Boys, come on. Ystylafera nawr i ddechrau'r gêm fan hyn nawr. Mwyn lai mynd i edrych am cic yn yr awyr o dan y haul. Gêm gyffroes fan hyn ar cae Rifin. Tackle dda dros y bêl ac yn kick-os bu Ystylafera. Crickhowell ddim yn gadael y bêl i fynd. A cyfle nawr i'r bechgyn y glas yn y gwagle. Wedi dalwyth o'r bêl. Tackle tam y bach yn uchel. Ond dyfarnwr yn hapus i gael pethau i fynd. A Crickhowell wedi ennill y bêl yn ôl.
efo kick-os. Man out, come on, yes, get it cross. A gall Crickhowell fynd hyd y car. Squeeze, squeeze. Tipyn o waith o flaen nhw. Ond wedi methu y tackle. Get, hill. Ac dros yr yslys mae'r bêl yn mynd am lein I Ystylafera. Tom. Bring them now. Don't bring the contact back off. Cadw'r bêl sy'n bwysig. Keep the ball. A falle welwn ni'r gêm yn mynd mewn I amser ychwanegol. Dim llawer amser ar ôl nawr. Pwy sy'n ar bêl? Fanna Crickhowell wedi ennill y bêl nôl. Why? Take him on, Mike, go! Dim llawer opsiynau. Bêl mewn mlaen o'r dwylo, ond dyfarnwr yn gweud bod e wedi mynd nôl. Stay with him. Dyma ni cyfle nawr I Ystylafera. Os mynd yn allan i'r asgell. Rhif 13. Ond y tackle yn uchel fyna. Dyfarnwr yn hapus i'r chwarae mynd ymlaen. Ond y bêl wedi mynd nôl. Dal cyfle. Amddiffyn dda fan hyn gan Crickhowell. Pwy bydd yn cael y cais na? Fydd yn ennill y gêm. A mae cais I Ystylafera. Ond na. Na. Dyfarnwr yn galw scrum. Pêl wedi mynd mlaen o ddwylo Ystylafera. Felly scrum fydd I Crickhowell. Pawb yn rhoi popeth mewn i'r gêm olaf yma I ennill y gwpan, y prif cysylltiad y dydd. Ffigio efo'r pas. Edrych am y dadlwythiad, ond Ystylafera wedi. Rafi'r pêl lawr. A oes cyfle. Cyfle fan hyn ar gyfer cais arall I Crickhowell o dan y pest. A dyna y teitl yn mynd I Crickhowell. Cais o dan y pest a trosiad i'w ddilyn. A dyna'r amser. Come on, boys. Trosiad. A dyna ni. Crickhowell, pencampwyr cwpan. 7 bob ochr, blwyddyn 10. Y Bechgyn. 19.20. Llong gyfarchadau I Crickhowell. Ac am dydd llwyddiannus lawr yma ym Moncana. Dal 3 diwrnod I fynd. Diolch yn fawr. A cyn bod ni'n rhoi popeth I garw, dyma uchafbwyntiau ail diwrnod cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. Oh, good tackle.